viral khaiya. Chwng dophano hamjago, je masa chwng chubanai, oro kwbangma chubachu mannai, tanglainai, khlailainai. Aswk se. Abo wngkha tini jotono hambai rwi opening no. Bwswk mas ni bisingo? Omo hwnkhe mas, abo tabuk choli tongkha, choli thangnai ta. Abo nini baksa to project tongo, season jat tongo. Baksa project tongo nini time ni kok, hwnkhe baksa tongo tabuk nwng system khe rwna nangmani rwnai, bo hai ta kok. Bwswk bisi ni bisingo noni joto sanmani complete wngnai, amo hai kuno? Bisi, tal, sal, abo wngya, tabuk ni chwng aswk jona, hwnkhe chini tabuk je rwjak, bono chwng tabuk tali khlai nainai, karjak tongkhe ringo, kebo yak tisai phainai, accept wngjak, sok paiya bo tongkho, ona besarogo khwnaya, borok khwnathwng, tini rok swngmani bisingtwi, hwnkhe yak tisaka accept wngya, bono kagoj kwmai thangkha, phaithwng, case number tongkhe oro phaithwng, time to time abo wngwi thanai, hwnkhe omo hwnkhe tamo hwnai chwng khe naio, bisi lerkha hwnkhe, nini nwng tabuk nok tangwi bazar khlai phainai khe update to kom se kom no bisingni ba bisitham sokmano. Bisithamni chwng lerino naiya. Oro je sajak je office cholimani. Smooth khe choli hwnkhe to bisitham bising painai. Teibo kaham khe choli khe teibo swkang se painai. Tobo abo aswk kwbangma ba aswkno sogwinai abo ang uansugo tei aswkno sogwi thok ta. Tei aswk masa. Thangnai election o, obo thangnai kasulai phuru, mane kwbangma nokni mothani ya borok bo support riwi phaibaikha, oborokni bagwi tamo kunu sujok tongnai de na tamo? Belai kheno hambai. Chwng sakala, chwng ha dophani bagwi chini okra choba phaikha, chwngno choba khlaikha, chwngno chubakha. Chini chwngno saidi, chwngno chubanai, twi nwngnai, mai chanai, kharnai, borok bai no chwng o nini 10-15 hajar phano kha, ta chini already nokni inquiry se 8000, rubber bagan se 8000, chini borok koi hajar ba. Aborok no ta, abo sara bo chwng teibo tamo tong chubanai, education wngthwng, loan wngthwng, chini je tongmani, abo haikhe chwng chubanai ta. Karon jotono aro nangjak bwlai borok chubai no, tini oro ba phainai bo abo hai diba. Acha, nok to wai kwbangma malai kha bro, malai no bo bai meeting, meeting yagulo ni rwnai rwnai hinkha. Tabo bo to omo hai khe rwnai hinjaknani mane uansukmung bo hai ta. Ego thaijwng no ang sai paikha, committee khajakha. Oboni je nainai tribal welfare director, obono khainai systematic tamo tong, abono time to time rwgwi choli thangnai. Hwnkhe committee khajakha tabuk tei yokliya. Aswk wngya hwnkhe to ain ni khetre bo tong de. Hai diba? Ebo hai da. Hambai. Tei aboni logi o tabuk chini je gosijak, sajak, kai bajak o agino rehabilitation center tongo, Nepal Tila tongo, Naitengala, Ambassa, Kunjumura, Telemura, tei hingkhe nini Bisramganj, Gokulnagar, Mehendi, ar 150 jona, omo hai khe aborokno ah jagao three story phano wngkha, four story building phano wngkha, aro bazar, market, lama bebak thik khe kaisa tongo, songstha abo borok khlai rwnai, abo teibo kaham khe kwtal khe bosi najakha, hwnkhe ADC o bo chini bwskango je supermarket ni bo meeting, tei aphuru o bongni bo kaisa hai tongo, omo hai tangjaknai, hajaro chini 200 jona, tei chini bo timing rang phainai, o ADC bisingo bo abo bo tini salaikha, 5 tarik 3:30 o meeting tongo, omo hai khlainai. Abo sara bo thangwi chajaknai je tongmani vocational training ai khlaijak, kwbangma agencies rang chakha, chwngno loan riya, omo twi madhyam ta khlaijak sinai. Tei tamo hwnkhe aboni logi o tongo, chini je hasteo lama kwrwi hamya hwnkhe chwng abo sorkar political abo naiya, chwng proposal khe borok khlainani kok, hwnkhe phuirang tei rwngsrwng aborok bo chini bwsarokno baksa busuk wngsinai. Eke aborok bebak tabuk committee tongo ba systematic naithok khe thangnai. Agi bo khlaijak phano omo hwnkhe tabuk je agi secretary level se meeting khlaijak phano tabuk khe CM ni dagijak tai tribal welfare department je minister swayam chairmanship khlaiwi omo hai khe je naithok khe je gosijakha baksa sao tamo hwnai written document, aphuru salai signature rwmani written bo minus ulo nongkhoro baksa buchiya tongo, amo siyawi sanai tongo. Tabuk obo sana muchungo borok ba tongnaino, mane chwngno saya diba, tamnai borokno thoki chakha, hai chakha, soi soi dophano hamjakgo hwnkhe, dosna se hamjakmaliya chwng, mamani aswk je hamjaknai rok kaknani kok hamya buino saya bwle. Amo chwng khoma rwi rwo jama hai sanai no phano borok ulo bai ta sathwng. Next taisa bai sakha bai salai kha hwnkhe chwngbo borok ba chini bo kaisa systematic law and order ba cyber crime phano chwng case khlainai. Nwngbo hamjago, angbo hamjago, aswk wng tongdi. Je sanai rok, chwng mungkai hai khe sana thangya. Chini oro tamnai voice record tongo, chwngno sahomani, jebabe kok sakha, chwng amnai rokno Special Branch, Central IB, jotono abo hai khe chwngno cooperation tei chubakha. Abo khe bono hambai. Tei chini tamnai agio je kasuwi gosijak abo choli tongo, a jagao abono kwrak khe committee chongjakha, je inquiry choli tongmani, je rwjak tongmani aborok kaham khe khlaijakha, je chwng bai kwrwngjak chwngno naikolnai Tribal Welfare Department Minister Mevar Kumar Jamatia, tei bini secretary, tei bini director, bini joint director, Special Branch, hwnkhe RD. Aboni bisingo teibo kwrak khe sajakha taltham, bo talbrwio case no twinwi home tei law and order, Special Branch tei director office khaite update rwjagwi tongnai, case ni withdraw wngwi tongmani, khlaijagwi tongmani abono twi tei aphuru gosijak agini o tongphano chini je Roman script minutes o tongphano abono kwrak khe aphuru yachakjakha, abo kwrak khe khlaijaknani bagwi. Boni yagulo tai je chini gosijak, sajak, swijak rok, tabuk list rwjak rok, aborok abono committee chini je mana tongmani manjaknai, abo saka khoroksa khoroknwi khe phainai kwbangma kuk, tei minority, tei ATTF, jesa group ni phano chini 51 ta bodol, agini simi chengwi borokni chini aro list tongo, baksa tabuk kwrwibo tongo, bono naithok khe chini block wise committee khajaknai, government tai chini wngwi obo khe khajakha, a committee o tongo ang Daniel Borok, TUIRPC ni president, Ananta Debbarma GS, Rabindra Reang ATTF ni vice president, tei Binod Debbarma vice president, tei finance secretary Ashutosh Debbarma, ayang tribal welfare ni secretary, director, SB, tei je related joto tamhinai horticulture, agriculture, nini RD, home, abo hai khe bongni bo o committee o tongo. Gata committee scrutinize khlainai, nainai, time to time abono implement o samung khlainai. Tei abo